מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ"ו עמוד א', און מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האבן געלערנט אין די משנה פריער א מחלוקת צווישן רבי יוחנן בן נורי מיט חכמים, וואס וועט זיין א מענטש לאזט זיך ארויס אויפן וועג און ער איז מיד, מילא כאפט א דרימל, ער האט נישט געכאפט וחשיכה ס'איז געווארן טונקל, און בעצם וואלט ער דאך געדארפט קונה שביתה זיין זאגן אז איך וויל קונה שביתה זיין דא פאר שבת, און זאגן אז דא גייט זיין מיין תחום שבת, און ער איז געשלאפן, איז געווען די שאלה איז ער יעצט אטאמעטיקלי קונה שביתה, און ממילא פון דעם פלאץ וואס ער איז קען ער גיין 2000 אמות, אדער זאג איך ניין, דו באקומסט נאר דיין ד' אמות אזוי ווי א מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען חוץ לתחום שבת. איז רבי יוחנן בן נורי געהאלטן אז א מענטש באקומט אטאמעטיקלי זיין תחום שבת, הייסט אפילו דו ביסט געשלאפן דו מוזט נישט זאגן איך וויל קונה שביתה זיין, נאר מינוט אז וואס דו ביסט געשלאפן ביסט נאך אלץ באקומסטו דיין תחום שבת און דו קענסט גיין 2000 אמות ווייל א מענטש קען קונה שביתה זיין אטאמעטיקלי, ס'איז נישט א זאך וואס דו מוזט במציאות זאגן איך וויל קונה שביתה זיין. מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, אז אזוי ווי דו ביסט ארויסגעגאנגען פון תחום שבת, און דו האסט נאר דיין ד' אמות, הייסט מער ווי דיין ד' אמות קענסט זיך שוין מער נישט דרייען. האט די גמרא געפרעגט לפי רבי יוחנן בן נורי וואס וועט זיין מיט א כלי? א מענטש טרעפט א כלי, זאגט די זעלבע דין איז פאר די כלי, אז וואס די כלי איז אטאמעטיקלי קונה שביתה, און מילא פון דעם פלאץ וואס דו טרעפסט דעם כלי קען די כלי נאר גיין 2000 אמות לכל רוח. אדער זאג איך ניין, ווען איז געזאגט געווארן אז א זאך קען קונה שביתה זיין אליינס וואס איז דווקא א מענטש, ווייל א מענטש וואלט געווען וואך וואלט ער דאך אויך געקענט קונה שביתה זיין, מה שאין כן א כלי קען דאך נישט קונה שביתה זיין, אויב אזוי זאג איך ניין, א כלי באקומט דעם תחום שבת ווי דער מענטש וואס הייבט עס אויף, און מילא דער כלי שטעלט זיך צו צו ווי דער מענטש'ס תחום שבת גייט און דארטן קען ער מיטנעמען דער כלי צו ווי ער וויל. און מיר אנהייבן די גמרא פינף שורות אפ פון אויבן. זאגט די גמרא, אמר רבי יעקב בר אידי, האט רבי יעקב בר אידי געזאגט, אמר רבי יהושע בן לוי הלכה כרבי יוחנן בן נורי, רבי יעקב בר אידי געזאגט אז רבי יהושע בן לוי געפסקנט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, דאס הייסט א מענטש וואס שלאפט, קען ער קונה שביתה זיין, און ער דארף נישט קלאר זאגן איך וויל יעצט גיין דא קונה שביתה זיין מילא באקומט ער 2000 אמות, ניין, די מינוט וואס דער מענטש שלאפט, ער איז אפילו איז אויף יענע פלאץ, ער איז אטאמעטיקלי קונה שביתה און ער באקומט זיין 2000 אמות. אמר ליה רב זירא, האט רב זירא אים געפרעגט צו רבי יעקב בר אידי, אמר ליה רב זירא לרבי יעקב בר אידי בפירוש שמיע לך, האסטו קלאר געהערט פון רבי יהושע בן לוי אז ער זאגט הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, או מכללא שמיע לך, אדער האסט נאר געהערט עפעס א כלל וואס רבי יהושע בן לוי זאגט ממילא קומט אויס אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, אבער נישט אזוי קלאר געזאגט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי. אמר ליה, האט רבי יעקב בר אידי אים געזאגט, בפירוש שמיע לי, איך האב קלאר געהערט פון רבי יהושע בן לוי אז ער זאגט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי. מאי כללא? וואס וואלט געקענט זיין דעם כלל? ווי דאס הייסט ער זאגט, לכאורה לכאורה קומט אויס אז רבי יהושע בן לוי האט געזאגט נאך עפעס וואס פון דארט וואלט אויסגעקומען אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי. וואס וואלט געווען דעם כלל? זאגט די גמרא דאמר רבי יהושע בן לוי, אז ס'דא אנדערע מימרא וואס רבי יהושע בן לוי האט געזאגט אז וואס? הלכה כדברי המיקל בעירוב, די הלכה איז אייביג אזוי ווי דער וואס איז מיקל ווען ס'קומט צו עירובין, און ממילא לכאורה איז דא מחלוקת צווישן רבי יוחנן בן נורי מיט חכמים, חכמים זאגן אז דו באקומסט נאר דיין ד' אמות, רבי יוחנן בן נורי זאגט אז ער באקומט די גאנצע תחום שבת, פארשטייט זיך רבי יוחנן איז דער וואס איז מיקל, און ממילא פון דעם וואס רבי יהושע בן לוי האט געזאגט אז הלכה כדברי המיקל, בעצם וואלט איך שוין אליינס פארשטאנען אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, דאס הייסט איך האב בעצם יעצט צוויי מימרות, און ממילא פרעגט די גמרא ותרתי למה לי. כ'האב בפירוש שמיע לי, כ'האב איין מימרא וואס רבי יהושע בן לוי זאגט קלאר אז הלכה כרבי יוחנן בן נורי, כ'האב א אנדערע כלל וואס רבי יהושע בן לוי זאגט מיר אז וואס הלכה כדברי המיקל בעירוב, און ממילא פרעגט די גמרא תרתי למה לי, פארוואס דארף איך האבן צוויי מאל וואס לפי ביידע קומט אויס אז הלכה אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי. אמר רב זירא, זאגט רב זירא צריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן הלכה כרבי יוחנן בן נורי, וואלסט מיר נאר געזאגט קלאר אז הלכה איז כרבי יוחנן בן נורי, הוה אמינא וואלט איך געמיינט בין לקולא בין לחומרא, אז ווען איז דאס געזאגט געווארן? אז הלכה איז כרבי יוחנן בן נורי, לכאורה איז פשט אייביג, ווי ס'זאל נאר זיין גיי איך אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, מילא קומט עס אויס אמאל איז א קולא אמאל איז א חומרא, די קולא וועט זיין פארשטייט זיך ווען א מענטש שלאפט, קומט אויס אז די מענטש באקומט 2000 אמות אפילו ער שלאפט, דאס איז אוודאי א קולא, ווייל זעסט חכמים קריגן זיך, מה שאין כן ווען וועט עס זיין א חומרא, אז למשל ביי חפצי הפקר, אויב זאגסטו אז די חפץ פון הפקר באקומט די תחום שבת, איז פשט אז די מענטש קען עס נישט אייביג מיטנעמען מיט זיין אייגענע תחום שבת, ווייל עס קען זיין זיין אייגענע תחום שבת גייט אויף א צווייטן וועג, און ממילא קען ער עס ווייטער נעמען. קומט דאך אויס אז לפי אים וועט אויסקומען די חפצי הפקר וועט זיין א חומרא, און ממילא אויב וואלט נאר געשטאנען אז וואס הלכה כרבי יוחנן בן נורי, דעמאלטס וואלט איך פארשטאנען אז וואס, סיי לחומרא און סיי לקולא, און ממילא גיי איך אייביג לפי רבי יוחנן בן נורי, קא משמע לן די כלל אז וואס, ניין, איך גיי לפי דברי המיקל, און ממילא ווען גיי איך אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי דאס איז דווקא ווען ער איז טאקע מיקל, אבער אויב וואלט נישט מיקל געווען, אין א פלאץ וואס ער איז מחמיר פסק איך נישט ווי אזוי ווי אים. איז זאגט די גמרא נאכאמאל, דאי אשמעינן הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אויב וואלט נאר געשטאנען הלכה כרבי יוחנן בן נורי הוה אמינא לקולא בין לקולא בין לחומרא, סיי ווען ס'איז די קולא, ווי למשל ביי די מענטש וואס שלאפט בין לחומרא, ווי למשל ביי די חפצי הפקר, קא משמע לן קומט צו זאגן די צווייטע מימרא אז וואס הלכה כדברי המיקל בעירוב, ממילא קומט צו זאגן דברי המיקל אז וואס ווען גיי איך דווקא ווי רבי יוחנן בן נורי דאס איז דווקא ווען ס'קומט אויס א קולא, אבער טאמער ס'איז לחומרא דעמאלטס גיי איך נישט אזוי ווי אים. פרעגט די גמרא אויב אזוי ולימא הלכה כדברי המיקל, ווייסט וואס זאג מיר נאר די צווייטע מימרא, זאג מיר נאר די אונטערע מימרא אז וואס הלכה כדברי המיקל בעירוב, און ממילא פארשטיי איך אז הלכה כרבי יוחנן בן נורי ווען ער איז מיקל ווען ער איז נישט מיקל דעמאלטס נישט. הלכה כרבי יוחנן בן נורי למה לי, פארוואס דארף ער קלאר זאגן אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, לכאורה ס'איז דאך נישט ס'גענוג אז ער זאגט דעם כלל, זאגט די גמרא ניין איצטריך איך דארף עס יא האבן, סלקא דעתך אמינא איך וואלט געמיינט הני מילי במקום יחיד, ווען זאג איך אז מ'איז מיקל מ'גייט אייביג כדברי המיקל, דאס איז דווקא טאמער ס'איז דא א יחיד מיט א יחיד אז צוויי אמוראים צוויי תנאים קריגן זיך, דעמאלטס גיי איך כדברי המיקל, אבער ורבים במקום רבים, אדער למשל איז דא חכמים מיט חכמים, דעמאלטס זאג איך וואס איך גיי כדברי המיקל, און דווקא אין אזא פאל האט רבי יהושע בן לוי געזאגט אז מ'קען גיין לפי דברי המיקל, אבל יחיד במקום רבים אימא לא, אבער אויב וואלט עס געווען א יחיד במקום רבים ווי למשל ביי אונז אז רבי יוחנן בן נורי קריגט זיך מיט א רבים ווי חכמים, וואלט איך געקענט מיינען אפשר אז די הלכה איז נישט אזוי ווי אים, כאטשיג וואס ער איז מיקל, זאג איך אפשר אז די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יהושע בן לוי ווייל למעשה קריגט ער זיך מיט א רבים ער קריגט זיך מיט חכמים. קא משמע לן וועגן דעם שטייט אז וואס? הלכה כרבי יוחנן בן נורי אז אפילו קריגט זיך מיט א רבים, נאך אלץ גיי איך, ס'הייסט לאמיר יעצט מאכן דעם סיכום, די ערשטע בפירוש שמיע לי זאגט צו זאגן אז וואס? הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אז איך גיי לפי אים אפילו עס איז דא א רבים וואס קריגן זיך אויף אים, אפילו עס איז דא א חכמים וואס זיי זענען רבים זאג איך נאך אלץ הלכה כרבי יוחנן בן נורי. איי וואלט איך געמיינט אין יעדן פאל גיי איך אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, אפילו ווען עס קומט אויס א חומרא ווי למשל לגבי חפצי הפקר, קא משמע לן די כלל וואס רבי יהושע בן לוי זאגט מיך אז וואס, הלכה כדברי המיקל, און ווען איז געזאגט געווארן אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי דאס איז דווקא כדברי המיקל, דווקא אין אזא פאל דעמאלטס בין איך מיקל, אבער טאמער זאגט טאמער ברענגט א חומרא, טאמער לפי אים וועט אויסקומען א חומרא, דעמאלטס אוודאי פסק'ן איך נישט אזוי ווי אים. און ממילא זאגט די גמרא דארף איך האבן תרתי דארף איך האבן ביידע מימרות, איך דארף האבן סיי קלאר זאגן די הלכה איז רבי יוחנן בן נורי, כלומר צו זאגן אז וואס אפילו ער קריגט זיך מיט א רבים, און סיי דעם כלל אז וואס הלכה כדברי המיקל אז צו זאגן נישט אייביג איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי נאר ווען ער זאגט א קולא. זאגט די גמרא, אמר ליה רבא לאביי, האט רבא געזאגט צו אביי, מכדי עירובין דרבנן. לכאורה, דו זאגסט מיר אז וואס, איך דארף האבן דעם צווייטן, איך דארף האבן עס דארף שטא קלאר שטיין הלכה כרבי יוחנן בן נורי, צו זאגן אז וואס, אפילו ער קריגט זיך מיט א רבים, פרעגט ער אים, מכדי עירובין דרבנן, די גאנצע הלכה פון עירובין דאס איז דאך בעצם נאר דרבנן, אויב אזוי מה לי יחיד במקום יחיד, וואס גייט מיך אן צו ס'איז א יחיד מיט א יחיד וואס קריגן זיך, און מה לי יחיד במקום רבים, וואס גייט מיך אן צו ס'איז א רבים מיט צו אז א יחיד קריגט מיט א רבים, הייסט די גמרא וויל יעצט זאגן אז וויבאלד די גאנצע עירובין הלכות איז דאך אלץ נאר דרבנן'ס, און ממילא איך פארשטיי וואלט עס געווען א דאורייתא, און ממילא זאג איך א יחיד מיט א רבים, אקעי קא משמע לן אז וואס מ'גייט נישט ווי די רבים, אבער ווייל ס'איז עניוועיס נאר א רבנן, און ממילא זאגט ער אים טענה'ט ער, אפשר דארף איך בכלל, וואס גייט מיר אן וואס איז א רבים? ווילאנג איך קען זאגן אז איך גיי הלכה כדברי המיקל, גיי איך אייביג כדברי המיקל, נישט קיין חילוק צו ער קריגט זיך מיט א רבים, נישט קיין חילוק צו ער קריגט זיך מיט א יחיד, און ממילא זאגט ער אים דיין גאנצע מימרא פארוואס דו זאגסט מען מוז קלאר זאגן אזוי ווי הלכה כרבי יוחנן בן נורי איז צו זאגן אז וואס אפילו במקום רבים, רבים טענה'ט ער שטערט מיר נאר ווען ס'איז א דאורייתא'דיגע דין, אבער ווייל דא איז נאר א דרבנן'דיגע דין לכאורה די פאקט אז ס'דא א רבים דאס שטערט מיר בכלל נישט, און ממילא זאגט אים לכאורה דארף איך ווייטער נישט האבן ביידע. אמר ליה רב פפא לרבא, זאגט רב פפא דרבנן צו צו רבא, ודרבנן לא שייני לה בין יחיד במקום יחיד ליחיד במקום רבים, דו מאכסט עפעס אזא הנחה אז ווען עס קומט צו א דרבנן גייט מיר נישט אן אז ס'דא א רבים וואס זענען חולק, א יחיד קען זיך חולק זיין מיט א רבים, אוודאי נישט, ס'מאכט זיך יא א חילוק, אזוי ווי ביי דאורייתא פארשטייסטו אז וואס ווען א יחיד קריגט מיט רבים, לכאורה דארף איך גיין לפי די רבים, אויב אזוי אויך ביי דרבנן זעה איך וואלט איך געדארפט גיין אז ס'דא א יחיד מיט א רבים, וואלט איך געדארפט גיין ווי די רבים, קא משמע לן אז נישט. ווי זעהט מען דא אזא זאך אז אפילו ביי א דרבנן'דיגע דין דארף איך גיין בעצם לפי די רבים, והתנן, און ס'איז ווייל ברענג איך יעצט, די גמרא ברענגט עס צוויי ראיות וואס מען זעהט אז אפילו ביי דרבנן'דיגע דין בעצם וואלט מען געדארפט גיין לפי הרבים. והתנן אונז האבן געלערנט, רבי אליעזר אומר כל אשה שעברו עליה שלש עונות, יעדע פרוי וואס איז אריבערגעגאנגען שלש עונות ס'הייסט דריי מאל זי וואלט געדארפט זיין א נדה למעשה איז נישט געווארן א נדה, דיה שעתה איז גענוג אז וואס אז זי דארף נאר האלטן אז יעדע זאך, הייסט למשל ס'איז דא א דין וואס חכמים זאגן אז ווען א מענטש, עס איז היינט נישט נוגע ווען ס'איז געווען ביי תרומות און טהרות, אז א פרוי וואס איז געווארן נדה זאג איך יעדע זאך מעת לעת פון פאר זי איז געווארן א נדה, יעדע זאך ווערט טמא. יעצט א פרוי וואס האט פארפאסט דריי מאל איר עונה, זאג איך אז וואס, יעצט בעצם איז זי בחזקת כשרות, און מילא אפילו די שפעטער ווערט זי יא נידה, זאג איך אז די נידה איז נאר געווען פון יעצט, און די אלע זאכן וואס זי האט אנגערירט פון די מעת לעת פון פארדעם זאג איך איז נישט טמא. דאס איז א דרבנן'דיגע דין. יעצט ותניא אונז האבן געלערנט מעשה ועשה רבי כרבי אליעזר, אז רבי האט טאקע געפסקנט אזוי ווי רבי אליעזר, ער האט געזאגט אז וואס די מינוט וואס זי האט פארפאסט די דריי עונות, דעמאלס זאג איך אז וואס אז זי איז בחזקת כשרות און אפילו שפעטער ווערט זי טמא, איז עס נאר ממש פון יעצט אבער איך גיי נישט צוריק, מה שאין כן חכמים האבן זיך געקריגט אויף דעם הלכה. איז ער געווען דארט און דערציילט די גמרא ותניא מעשה ועשה רבי כרבי אליעזר, רבי האט טאקע געפסקנט אזוי ווי רבי אליעזר און טאקע געטון אזוי. לאחר שנזכר נאכדעם וואס ער האט זיך געכאפט, אמר האט ער געזאגט, כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק, ס'איז געווען דארטן א הונגערס יאר, און ממילא איז געווען די שאלה זענען די פירות אדער וואס נאר געווען דארטן איז עס טמא, האט ער געזאגט האט דער רבי געזאגט אקעי די ס'איז גוט כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק. די גמרא גייט יעצט צונעמען די ווערטער, מאי לאחר שנזכר, וואס הייסט וואס איז דא געווען די מעשה, הייסט ער האט גע'פסק'נט, שפעטער האט ער זיך דערמאנט עפעס, און שפעטער געזאגט אקעי ווייסט דיו לסמוך ס'איז גענוג זיך סומך צו זיין, וואס איז געווען די מעשה דא, אילימא לאחר שנזכר, נאכדעם וואס ער האט זיך דערמאנט אז וואס אין הלכה כרבי אליעזר מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבי אליעזר אלא בדרבנן, נאר וואס מען גייט לפי רבנן, עס הייסט די מחלוקת דארטן איז געווען צו זאג איך דאס דווקא ביי עלטערע פרוי אדער זאג איך ניין אפילו ביי די יונגע, און ממילא ווילסטו זאגן אז וואס אז לאחר שנזכר אז מען פסק'נט בעצם אזוי ווי רבנן און ממילא דא האט ער בעצם פאלש געפסק'ט, און זאגט די גמרא בשעת הדחק היכי עביד כוותיה, ווייל ס'איז געווען בשעת הדחק קען עפעס פאלש פסק'נען? איך פארשטיי אז ס'וואלט געווען א חומרא קען איך זאגן אקעי ווייסט בשעת הדחק קען איך קען איך קען איך זיך פארלאזן אויף ר' אליעזר, אבער דא האט דאך מען געפסק'נט אויב זאגסטו מיר וואלט מען געהאט געפסק'נט אזוי ווי ר' אליעזר ווי אזוי ווי חכמים און ער האט פשוט פאלש געפסק'נט, דאס מיינט לאחר שנזכר און זאגט אקעי כדאי ר' אליעזר לסמוך עליו דאס קען דאך נישט זיין. אלא נאר וואס, דלא איתמר הלכתא לא כרבי אליעזר ולא כרבנן. מען האט קיינמאל נישט פושט געווען די שאלה דארטן, גיי איך לפי רבי אליעזר וואס ער איז יחיד, אדער גיי איך לפי רבנן וואס זיי זענען די רבים. לאחר שנזכר, נאכדעם וואס דער רבי האט זיך געכאפט דלאו יחיד פליג עליה, אז ס'נישט קיין יחיד וואס קריגט זיך מיט אים, אלא רבים, נאר ס'איז רבנן וואס זיי זענען א רבים פליג עליה, אמר האט ער געזאגט, כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק, כאטשיג בעצם ס'איז א דין דרבנן, וואס בעצם וואלט איך געדארפט גיין לפי די רבים, נאר וואס וויבאלד ס'איז שעת הדחק קען איך זאגן אקעי ווייסט וואס כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו, זעה איך דאך קלאר פון דארטן אז בעצם אפילו בדרבנן מוז איך גיין לפי די רבים, און ממילא זאגט די גמרא זייער גוט, דו ווילסט מיר זאגן אז וואס אז ס'מאכט ביי דרבנן נישטא קיין חילוק צווישן א יחיד מיט א רבים, זאגט ער אים אוודאי ניין, אוודאי אפילו בדרבנן קוק איך אויף א רבים, און בעצם וואלט איך געדארפט גיין לפי די רבים, און מילא לאמיר צוריק גיין, און מילא זייער גוט, זאגט די גמרא אמר רבי יהושע בן לוי הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אז כאטשיג בעצם ס'איז נאר א דין דרבנן, אבער נאך אלץ ביי דרבנן וואלט איך דאך אויך געדארפט גיין לפי רבים, קא משמע לן הלכה כרבי יוחנן בן נורי, און ממילא זאגט אים דו וועסט מיר זאגן ביי דרבנן קוקט מען נישט צו ס'איז א יחיד מיט א רבים זאגט ער ס'איז נישט אמת, אוודאי אזוי ווי דו זעסט פון די מעשה, אז אוודאי אפילו ביי דרבנן בעצם קוק איך צו ס'איז א יחיד מיט א רבים איך גיי אייביג לפי די רבים, נאר וואס, דא זאג איך אז וואס, הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אזוי האט רבי יהושע בן לוי גע'פסק'נט, און למעשה לגבי די מעשה לגבי רבי אליעזר די רבי וואס ער האט גע'פסק'נט האט ער געזאגט, ווייל ס'איז געווען א שנת בצורת ס'איז געווען א הונגערס יאר, און ס'איז נישט געווארן גע'פסק'נט נישט אזוי ווי רבי אליעזר נישט אזוי ווי חכמים, האט מען געזאגט כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק, אבער אוודאי אפילו ביי דין דרבנן קוק איך צו עס איז ווער רעדט צו עס איז א יחיד וואס רעדט, אדער עס איז א רבים, און אוודאי א רבים האבן א גרעסערע כח ווי א יחיד. ברענגט די גמרא נאך א ראיה, אמר רב משרשיא לרבא, האט רב משרשיא אויך געזאגט ואמרי לה רב נחמן בר יצחק לרבא, ובדרבנן לא שאני לן בין יחיד, ובדרבנן לא שאני בין יחיד במקום יחיד, בין יחיד במקום רבים, דו רבא ווילסט זאגן אז ביי דרבנן נישטא אזא זאך מען קוקט נישט אויף א רבים ווען ס'איז נאר א דין דרבנן, און ממילא וואס פעלט אויס רבי יהושע בן לוי זאל מיר זאגן הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אוודאי נישט, אפילו בדרבנן קוק איך אייביג צו ס'איז דא א רבים, און די רבים זענען אוודאי שטערקער ווי א יחיד. והתניא, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, אז וואס שטייט נאך א ברייתא, נאך א פלאץ וואס מ'זעט אז וואס אפילו ביי דין דרבנן, גיי איך אייביג לפי די רבים. והתניא ברענגט א ברייתא אז וואס שמועה קרובה נוהגת שבעה. א מענטש וואס האט געהערט א שמועה קרובה לא עלינו אז א מענטש אז עס איז געשטארבן אין די משפחה, נוהגת שבעה ושלושים, דארף ער האלטן אלע דינים פון די שבעה, און אוודאי דארף ער האלטן די דינים פון די שלושים. רחוקה, אויב ס'איז א שמועה רחוקה, דעמאלס אינה נוהגת אלא ביום, אינה נוהגת אלא יום אחד, דארף מען נאר האלטן די דיני אבילות נאר פאר יום אחד. ואיזו היא קרובה ואיזו היא רחוקה, וואס מיינט א שמועה רחוקה, אדער וואס מיינט א שמועה קרובה, ווי אזוי רעכנט מען דאס? און זאגט אזוי, בתוך שלושים אויב ס'איז אין דרייסיג טעג קרובה הייסט עס א שמועה קרובה, ממילא דארפסטו האלטן די דין אבילות פון די גבי די שבעה, דארפסט האלטן די שלושים, דארפסט אלעס האלטן. לאחר שלושים, טאמער די שמועה וואס דו האסט געהערט אז יענער איז אוועק, אז דיין קרוב איז לא עלינו אוועק, דעמאלס איז וואס לאחר שלושים רחוקה הייסט עס א רחוקה. דברי רבי עקיבא אזוי האלט רבי עקיבא, וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, אחר שמועה קרובה, ואחר שמועה רחוקה, נוהגת שבעה ושלושים. חכמים קריגן זיך און זיי האלטן ניין, נישטא אזא חילוק צו זאגן ווען דו האסט עס געהערט, די מינוט וואס דו הערסט עס דארפסטו האלטן די הלכות אבילות, און דארפסט האלטן סיי די שבעה און דארפסט האלטן סיי די שלושה, דאס הייסט מיר האבן דא מחלוקת צווישן א יחיד מיט א רבים, רבי עקיבא איז מחלק צווישן א שמועה קרובה מיט א שמועה רחוקה, מה שאין כן חכמים זאגן ניין, מען גייט אייביג דארפסטו האלטן סיי שבעה און סיי שלושים, ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, האט רבה בר בר חנה געזאגט בשם רבי יוחנן כל מקום שאתה מוצא יחיד מיקל ורבים מחמירין, יעדע פלאץ וואס דו זעסט אז א יחיד איז מיקל און רבים זענען מחמיר, הלכה כדברי המחמירים, המרובים, גייט מען בעצם אייביג אזוי ווי די רבים, אפילו ס'איז נאר בדרבנן דארף איך אייביג גיין ביי רבים, חוץ מזו, חוץ דא, שאף על פי שרבי עקיבא מיקל וחכמים מחמירים, כאטשיג דא וואס בעצם איז א יחיד וואס איז מיקל און ס'איז א רבים וואס זענען מחמיר, הלכה כדברי רבי עקיבא, אז די הלכה דא אזוי ווי די רבי עקיבא וואס ער איז מיקל. וסבר לה כשמואל ווייל מ'האלט אזוי ווי שמואל דאמר שמואל הלכה כדברי המיקל באבל. אז ביי אבילות גיי איך לפי דברי המיקל, און ממילא דווקא דא ביי אבילות, אז אפילו איך האב געהאט א מחלוקת צווישן א יחיד מיט א רבים, גיי איך נאך אלץ לפי די יחיד וואס ער איז מיקל, ווייל ביי אבילות גיי איך לפי גיי איך כמיקל, אבער בדרך כלל, אבער נארמאל, ביי אבילות הוא דאקילו בה רבנן, דווקא ביי אבילות האט מען מיקל געווען, אבל בעלמא, אבער נארמאל אפילו בדרבנן, שאני בין יחיד במקום יחיד בין מקום במקום רבים, און ממילא דו רבא וועסט מיר זאגן אז וואס? אז ביי דרבנן'דיגע דינים קוק איך נישט אויף רבים, דאס איז אוודאי נישט אמת, האסט געזען סיי לפי די ערשטע פאל ביי די אשה וואס איז פורס נידה, און סיי דא ביי די צווייטע פאל לגבי אבילות, איך זע אז אייביג בדרבנן קוק איך ווער רעדט, אז ס'איז דא א רבים אוודאי וואלט איך געגאנגען לפי די רבים, און ממילא איז זייער גוט, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע אנהייב מיט פארוואס מ'האט אנגעהויבן די גאנצע זאך, ווייל אין אנהייב האט מען געפרעגט פארוואס אויב אזוי לכאורה וואלט דאך געווען גענוג אז ס'שטייט נאר א כלל, די אונטערע חלק אז דאמר רבי יהושע בן לוי הלכה כדברי המיקל, אזוי ווייס איך אז וואס הלכה כרבי יוחנן בן נורי, און איך ווייס אז א מענטש וואס שלאפט איז קונה שביתה. זאגט די גמרא ניין, ווייל אפשר ווען וואלט איך געזאגט אז הלכה כדברי המיקל דאס איז דווקא ווען ס'איז א יחיד מיט א יחיד, אדער א רבים מיט א רבים, הייסט אין זעלבע קאליבער, אויף דעם איז אזא פאל דעמאלס זאג איך אז איך גיי הלכה כדברי המיקל, אבער דא וואס רבי יוחנן בן נורי קריגט זיך מיט רבנן, לכאורה וואלט איך אפשר געזאגט די הלכה נישט אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, ווייל ער איז פשוט א יחיד און ער קריגט זיך מיט א רבים, קא משמע לן אמר רבי יהושע בן לוי אז הלכה כדברי המיקל, הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אז הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי כאטשיג וואס ער קריגט זיך מיט א רבים, און אפילו בעצם ס'איז נאר א דרבנן, אבער אפילו ביי א רבנן דארף זיך מתייחס זיין צו ס'איז א רבים צו ס'איז א יחיד, און ממילא כאטשיג דאס איז א רבים, וואלט איך געמיינט אפשר אז וואס אז די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבים און נישט אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי, קא משמע לן אמר רבי יהושע בן לוי הלכה כרבי יוחנן בן נורי.